Audio Jungle. Audio Jungle. Asian Malay language for tourism. And you are with me, Ajahn Yawarisa Idi, a lecturer from Narathiwat Community College. And sitting next to me, Ajahn Amran. Yeah, so please welcome. สวัสดีค่ะอาจารย์อมรันสวัสดีครับ ค่ะ Selamat sore เซมาซอเร่ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะเป็นเอพิโซดที่ 6 แล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลของประเทศอินโดนีเซียอย่างมากมายเลย ทั้งเรื่องภูมิประเทศเรื่องศาสนาเรื่องศิลปวัฒนธรรม เรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่พักของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ our topic for today activities โอเคในส่วนของ leisure activity ขอสไลด์นะคะในส่วนของเราจะมาพูดถึง leisure activity หลายๆคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่าเขียนแล้วก็สะกดยังไงนะคะ Recording stopped.
วิดีโอเมื่อสักครู่นี้คืออะไรนะคะอาจารย์รัน เป็นคำวิดีโอที่จริงเขาก็มาจากอ่าอินโดนีเซีย ค่ะ ก็คือในตัวหนังสือของวิดีโอที่เขียนเรื่องของ persona อินโดนีเซีย persona ก็คือคำว่า persona เนี่ยก็คือคำหนึ่งที่เราอาจจะดูวันนี้ก็คือต้องได้ฮะ persona คำว่า persona ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเสน่ห์ฮะเสน่ห์ของอินโดแต่เจาะจงถึงอ่า ค่ะ ชวาตกฮะเพราะว่าในเกาะชวาเขามี3 โซนครับอาจารย์ยวดี ค่ะ 1 โซนชวาออกเหมือนบ้านของริวเมื่อวานกับอาจารย์ปราดิษฐ์โนก็คือชวาออก ทีนี้ก็มีชวากลางชวากลางเขาก็ที่อยู่ของที่เราคุยเรื่องแหล่งท่องเที่ยว ค่ะ ปุรุพุทโธที่คือชวากลางวันนี้ก็คือจะมาคุยเรื่องของชวาตกก็คือคำว่า persona ก็คือเสน่ห์ถ้าภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรฮะยังไง เส ฮะ น่ห์เสน่ห์เนี่ยค่ะ เราสามารถใช้คำว่า attracting ได้ครับ ค่ะ ทุกๆอย่างเลยนะคะ เราสามารถใช้คำว่า attracting ได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะอาจารย์อมรัน ต่อไปค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ เราก็จะขอเชิญท่านวิทยากรนะคะ ท่านวิทยากรท่านนี้นะคะ มีชื่อว่าคุณอาเจฟกาฟาร์อัลลียานะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะ ท่านวิทยากรเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ ที่โรงเรียนอัตตาฟิกอัลอิสลามีนะคะ และในระดับการศึกษานะคะ ก็คือจบระดับปริญญาตรีนะคะ สาขาการสอนภาษาอังกฤษค่ะ ที่มหาวิทยาลัยซิลิวังยีประเทศอินโดนีเซียค่ะ ได้ประสบการณ์ทำงานนะคะ ท่านเคยสอนที่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศอินโดนะคะ ในส่วนของประเทศไทยค่ะ ท่านได้สอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ที่โรงเรียนเอกภาพศาสนวิทย์นะคะ จังหวัดกระบี่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ส่วนโรงเรียนในประเทศอินโดนีเซียนะคะ สอนที่โรงเรียน Swift English ค่ะโอเคนะคะ ไม่รอช้านะคะก็ขอต้อนรับนะคะท่านวิทยากรนะคะ Please welcome our guest speaker Ajeb Gafar Aulia Hello Halo, Oke selamat sore selamat sore. Selamat sore Kang Acep, apa kabar? Baik, alhamdulillah Buya. Bagaimana Kumaha kabar? kabarna? Saya Buya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ternuhun ya. Terima kasih yang kita bisa bergabung untuk acara hari ini oleh Kang Acep. Silakan Kang Acep langsung. Langsung saja Buya ini. Ya. Baik, baik. Ya. Oke. Saya langsung share screen saja Buya ya. Iya, langsung pengenalan dan saya screen langsung Kang Acep ya. Baik. Nah, sedikit pengenalan diri Acep sebelum Oke, boleh. Oh ya, screen. baik. Nah, santai aja, kita santai aja. Waktu 1 jam hari ini, dari maksimal mungkin. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore semuanya. Sawadikap, tukun, Tapi kurang terang ya wajahnya. Ya, di sini ruangannya agak ini Bu ya, agak gelap sebentar. Sawadika. Baik. Oh iya, nggak apa-apa. Perkenalkan, nama saya Acep Gafar Aulia, berasal dari kota Tasikmalaya, Indonesia. Sekarang saya berprofesi sebagai seorang guru bahasa Inggris di suatu sekolah. Dulu juga saya sempat pernah mengajar di Thailand, ya, tepatnya di sekolah. Guna 2 bahasa, Indonesia dan Inggris nggak apa-apa. Baik. Sekolah di Ekapap Sasanawich di Provinsi Krabi. Okay. So good afternoon everyone. My name is Acep Gafar Aulia. Now I am currently working as an English teacher at junior high school at SMP Taufik Al Islami in Tasikmalaya City, Indonesia. In the past, I have experienced in teaching also in Thailand, which is in Ekapap Sasanawich Islamic School in Krabi Province. Yeah, same. I also teach English at that time. And this day, I would like to present one of the material topic about leisure activities, atau dalam bahasa Indonesia disebut sebagai aktivitas untuk waktu luang, begitu Bu ya. Iya. Sedikit saya akan menjelaskan tentang kata-kata Cep ya, aktivitas.
Oke, ya, Bu เนี่ย ya. นั่นก็คือจะบอกว่าคำ ค่ะ ว่า activitas ครับ ค่ะ อาจารย์เยาวดี ค่ะ ถ้าภาษาไทยก็คือกิจกรรมนะฮะ ถูกต้องค่ะ น่าจะ แต่ว่าเราต้องดูตัวนี้ อินโดส่วนมากเขาจะทับศัพท์ อืม จากภาษา ค่ะ อังกฤษแล้วก็ภาษาอินโดนีเซีย ใช่ค่ะ activitas ในภาษาอินโดนีเซียเราจะสับสน ถ้าภาษาอังกฤษยังไงฮะอาจารย์เยาวดี ก็ ฮะ คือ activity นั่นเองค่ะ ครับก็คือก็ทีนี้ก็จะบอกว่า aktivitas untuk mengisi waktu luang คือเหมือนที่ว่ากิจกรรมเวลาว่างของ ใช่ย้ำว่าง ถ้าภาษาอังกฤษยังไงกิจการเวลาว่าง ก็คือเขาใช้คำว่านี้เลยค่ะ ตามหัวข้อเลยก็คือ leisure activity นั่นเอง ก็คือหลาย ๆ คนอาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าพูดว่า free time activity หลาย ๆ คนน่าจะพอคุ้นเคยนะคะ Iya, oke Cep, langsung lanjut ya. Baik, langsung saja Bu Yaya, saya bagikan layar. Sudah tampil belum Bu ya layarnya di sana? Sudah Baik. masuk. Oke, terima kasih. Sebagaimana tadi sudah dijelaskan ya, as have been said earlier that I would like to present the topic about leisure activities atau dalam bahasa Indonesia disebut sebagai aktivitas yang dilakukan masyarakat Indonesia di waktu luang. Seperti itu. Baik, di sini I have been presenting 5 different activities that usually Indonesian people do in their free time. Ada beberapa aktivitas yang mungkin sering dilakukan oleh orang-orang Indonesia saat mengisi waktu luang. And I do believe that these activities are also probably been done by Thai people in their free time. Ya, saya juga yakin, saya percaya sepertinya aktivitas-aktivitas ini juga sering dilakukan oleh orang-orang Thailand di waktu luang. Hanya saja mungkin di sini nanti kita akan berbagi apa saja persamaannya, apa saja perbedaannya antara orang Indonesia dengan orang Thailand saat mengisi waktu luang. Ya, so the point is about the difference or the similarities between Thai and Indonesian people in killing time or in their free time. What are kind of activities that we usually do in our daily life? Okay, Alright. well, yeah, give Yeah. me a time to translate for the audience. Right. Okay, thank you. Ya. เมื่อสักครู่นี้นะคะทพยากรก็ได้บอกถึงประเภทของกิจกรรมยามว่าง ว่าคนอินโดนีเซียเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง ซึ่งทพยากรได้แยกประเภทออกมา 5 ประเภท ครับ หลังจากนี้นะคะอยากให้หลาย ๆ คนลองดูซิว่าความเหมือนความต่างของกิจกรรมยามว่างระหว่างคนไทยกับคนอินโดนีเซียเนี่ยค่ะมีมากน้อยแค่ไหนแล้วหลังจากนี้จะไปดูกันนะคะ Iya, Cep, langsung karena kita terjemah ke bahasa Thai sedikit, mungkin yang tidak memahami dengan bahasa Inggris dan bahasa Indonesia. Ya, untuk selanjutnya silakan Kang Acep. Baik. Ya, di sini sudah saya tuliskan ya 5 aktivitas. Saya pilih saja 5 karena memang banyak, hanya saja ini merupakan 5 yang paling populer ya. These are the 5 most popular activities among Indonesian people in their leisure time. Yang pertama adalah olahraga atau sports ya. Kalau tidak salah dalam bahasa Thai kila ya Bu ya. Gila, ya. Yes. Ya, correct. betul. And then the second one is permainan tradisional or traditional games ya. And then the third one, I think it is one of the unique ya. Ada istilah unik, ini istilah bahasa Sunda, tapi sudah masuk ke bahasa Indonesia juga. Itu botram Bu ya, masih ingat mungkin Bu ya botram namanya? ก็คือคำนี้ก็คือคำอาจจะอุนิกเมื่อวานก็คือเอกลักษณ์เฉพาะ มีกันแล้ว ภาษาซุนดาเขาบอกว่าเพราะว่าเราพูดถึงก็คือเสน่ห์ของอินโดนีเซียชาวาตก ถ้าพอพูดถึงเขตว่าโซนในเกาะชาวาตกก็เป็นเกาะที่โซนที่ก็คือดินแดนปาเรียงันซุนดาก็คือที่ดินแดนซุนดาคนส่วนมากก็ใช้ภาษาซุนดาแล้วก็วัฒนธรรมหลากหลายของซุนดาเขาครับทีนี้เขาจะมาวัดรามก็คือในภาษาซุนดาครับsilakan aja. Oke. Ya, yang ketiga itu ada botram or in English we call it as a food gathering ya.
And then the fifth, or the fourth, yang keempat yaitu berkemah or camping. I'm sure that everyone must know these terms ya, camping. And then the last one, yang terakhir ada bermain alat musik or playing musical instruments in English. Okay. เจ็บterima kasih untukก็คือ ค่ะ ในชนิดของ ค่ะ อาจารย์เยาวเรเชิญนะฮะ ค่ะอย่างที่เราเห็นในสกรีนนะคะ เราจะเห็นประเภทของกิจกรรมยามว่างที่คนอินโดนีเซียได้ทำกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเล่นกีฬา ก็คือในภาษาอินโดนีเซีย olahraga ค่ะ ถ้าภาษาไทยเล่นกีฬา โอเค ต่อไปอันที่สองนะคะก็คือเขาจะ play traditional games ก็คือจะเล่นเป็นเกมที่อยู่ในพื้นถิ่นของเขาอะค่ะ ก็คือของเกมในรูปแบบการเล่นของดังเดิม การเล่นพื้นบ้าน นะคะ ก็คืออันนี้ก็คือทีนี้ในภาษาอินโดนีเซียเข้ามาในรูปแบบว่า permainan tradisional จะก็คือการเล่นพื้นบ้าน ค่ะ ของ ค่อน ดัง ข้าง เดิ ค ม ล้ายกันค่ะ ก็คือใช่เป็นเกมพื้น traditional บ้าน เกมนะฮะ ค่ะ ภาษา เป็ อั น งกฤษ กิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านนะคะ ต่อไปก็คืออันที่สามนะคะก็คือ food gathering ในที่นี้เหมือนเป็นการกินข้าวร่วมกันใช่ไหมคะ รวมกันก็คือมารวมอาหารหลากหลาย มาวางการกินกับมือในภาษาสุนทรเราเรียกว่าบอตรัม ค่ะ ถัดไปฮะ อันที่สี่นะคะก็คือ camping ก็คือ camping นั่นแหละค่ะ ภาษาไทยแคมปิ้ง ใช่ นะ แคมปิ้งเหมือนกัน สนุกสนานแคมปิ้ง ใช่ แต่พอพูดถึงแคมปิ้งในภาษาอินโดนีเซียเราต้อง ค่ะ จำไว้ก็คือเบิร์แกมคำว่าแกมคือเต็นท์อ่ะ ใช่ แต่เบิร์แกมคือไปกลางเต็นท์ แกม ใช่ ก็คือเต็นท์นั่นแหละ ค่ะ ไปกลางเต็นท์แต่ว่าในภาษาภาพรวมก็คือคำว่าเบิร์แกมก็คือแคมปิ้งนั่นเองฮะ ใช่ค่ะ ก็นั่นแหละเป็นลักษณะของการออกไปแคมปิ้งนั่นแหละเราต้องกางเต็นท์กัน ครับ สัมผัสธรรมชาตินั่นเองนะ ครั คะ บ ต่อไปสุดท้ายค่ะ ก็คือการเล่นดนตรีนั่นเองการเล่นดนตรีนะคะ bermain ataupun bermain alat musik การเล่นดนตรีนะฮะก็คือในรูปแบบกิจกรรม ค่ะ ประเภทกิจกรรมเวลาว่างของชาวอินโดนีเซียนะฮะ เราจะเป็นยังไงรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราจะรู้หลังจากนี้นะคะ Ya, silakan lanjut Aceh. Baik, terima kasih Bu ya, Acan Yawari. Baik, okay. So these are some popular sports in Indonesia. Ini adalah merupakan beberapa olahraga yang terkenal atau populer atau sering dimainkan oleh masyarakat di Indonesia. Ya, yang pertama itu ada sepak bola atau football. Ya, di sini. Nah, yang ini, sorry. Nah, this one sepak bola. Atau football. Kemudian yang kedua ini ada bola basket atau basketball dalam bahasa Inggris. And the third one is volleyball atau bola volley dalam bahasa Indonesia. Dan yang terakhir ini ada bulu tangkis atau badminton. Biasanya permainan-permainan ini dimainkan di sore hari ya, setelah aktivitas-aktivitas bekerja atau misalnya di hari libur ya, seperti hari Sabtu atau hari Minggu. Biasanya orang-orang sering melakukan olahraga-olahraga ini untuk mengisi waktu luangnya seperti itu. ต่างเจ็บทีนี้มันจะมีคำที่เราเคยได้ยิน แต่ว่าความหมายเป็นอะไรเนาะครับคือแต่ภาษาอินโดก็คือเข้ามาคำว่า olahraga ก็กีฬาแหละ olahraga เมื่อกี้แต่ผมจะไปเน้นคำว่า popular popular ที่นิยมถ้าภาษาอังกฤษก็คืออะไรครับอาจารย์ยอดีคำว่า เป็น popular popular เป็นที่นิยมได้รับความนิยมนะคะ ครับเป็นก็คือจะเน้นคำว่า popular ต่างมากจากบ้านเราคือหนึ่งก็คือเซปะโบลาเซปะโบลาคือฟุตบอล ใช่ฟุตบอล เล่น นั่น บอ เอ ล งค่ะ ถัดไปก็คือโบลาบาสเกตคำว่าเขาใช้คำว่าโบลาเหมือนกันแหละข้างหน้าโบลาบาสเกตก็คือบาสเกตบอล ใช่ถูกต้องค่ะ บาสเกตบอล บาสเกตบอล ทีนี้มันจะแปลกนิดนึงก็คือโบลาฟอลลีในโบลาฟอลลีก็คือแต่ภาษาอังกฤษก็มาอยู่แล้ววอลเลย์บอลนะฮะ ใช่ วอลเลย์บอล ค่ะ ฟอลลีถัดไปก็ ต่อไป บูลูตังกิสบูลูตังกิสบูลูตังกิสเป็นอะไรฮะบูลู ก็ ตังกิ คื ส อเป็นแบดมินตัน แบ นั่ ด น มิ เอน ง ตัน ใช่
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ ในภาษาไทยเราก็ทับศัพท์เลย ทับศัพท์ ใช่ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยกีฬาฟุตบอล อ่า กีฬาบาสเกตบอล กีฬาวอลเลย์บอล แล้วก็กีฬาแบดมินตัน อ่า เรา แต่ ใช้คำ ค นั้ รับ นเลย แต่ภาษา ค่ะ อินโดบางอย่างบางสิ่งเขาไม่ทับศัพท์เขาจะมี อืม ชื่อเฉพาะของเขาเอง ค่ะ เหมือนว่าโบลาโวลีคือวอลเลย์บอลบูลูตังกิสทีนี้เขาไม่ทับศัพท์ว่าแบดมินตันนะฮะ ค่ะ ya lanjut Cep. Baik. Nah, ini lebih ke expression ya, some expression atau kata-kata yang bisa kita gunakan untuk menanyakan olahraga favorit seperti itu. So, how to ask about our favorite sports? Kita bisa menggunakan apa olahraga favoritmu? What is your favorite sport? And then you may answer, saya suka bermain, misalnya sepak bola. Saya suka bermain bola voli. Oke, atau olahraga favorit saya adalah bola basket. Olahraga favorit saya adalah bulu tangkis. นี่ก็เราอย่าเจ็บเรามาดูอีกคำหนึ่ง ค่ะ ที่ทับศัพท์ในภาษาอังกฤษนะฮะอาจารย์เยาวันนี้ฮะ อืม นี่คำถามเรื่องกีฬา ค่ะ แต่ว่าจะมาคำว่า favorite อืม ในอินโดนีเซียภาษาไทยเป็นว่าอะไรนะฮะ เอ่ ยังไง อที่ชื่นชอบหรือว่าเป็นที่โปรดปราน ค่ะ อ่า ในส่วนนี้ค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเราก็ใช้คำว่า favorite favorite นั่นเองค่ะ นี่ค่ะเป็น expression ในการถามตอบครับ กีฬาที่ชื่นชอบกีฬาที่ชอบทำยามว่างอะค่ะ คือกีฬาอะไร อย่างอันแรกก็คือคำถามนะคะคำถามนี้เขาบอกว่าอะไรนะคะ apa olahraga favoritmu ก็คืออย่างที่ท่านวิทยากรได้บอกไปแล้วว่า กีฬาที่คุณชื่นชอบอะค่ะ คือกีฬาอะไร ก็คือตอบว่า saya suka bermain ก็เล่นอะไรยังไงก็ตอบไปเลย ถ้าฟุตบอล ใช่ ก็คือผมชอบเล่นฟุตบอล olahraga favorit saya adalah กีฬาที่ผมชื่นชอบ ค่ะ เป็น แล้วก็ อะไรเนี่ย ใช่แล้วก็เติมชื่อกีฬาเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ดูไปนะคะ โอเค ya lanjut Acep. Nah, kalau tadi sudah membahas tentang olahraga ya, previously we have talked about the sports, and this section is all about traditional games or permainan tradisional di Indonesia ya. Permainan tradisional di Indonesia sebenarnya sekarang mungkin lebih sudah sedikit jarang ya, karena tergeser oleh permainan modern seperti online games or anything. But biasanya permainan ini dimainkan ketika hari kemerdekaan. Hari kemerdekaan Indonesia biasanya kita masih sering memainkan permainan-permainan ini. So in Indonesian Independence Day, there is kind of culture in Indonesia that all of the people would play these games and then do kind of competition ya. Bisa seperti ini. Yang pertama ada panjat. Oh boleh. sebentarก็คือการละเล่นในรูปแบบพื้นบ้านนะฮะทีนี้เขานิยมเล่นเวลาไหนอย่างเขาพูดถึงอย่างนั้นก็คือปกติงานแบบนี้กีฬาการเล่นในรูปแบบนี้ก็คือปกติเขาจะเล่นในวันชาติของอินโดนีเซียวันหยุดวันชาตินะฮะเป็นวันชาติอาจจะแตกต่างถ้าวันอื่นเขาไม่ค่อยเล่นนะฮะพอวันชาติเมื่อไหร่เขาจะมีวันหยุดเฉพาะ1 อาทิตย์แล้วกี่วันวันชาตินะวันHari Kemerdekaan วันเอกราชวันชาติของอินโดนีเซียนะเขาจะเล่นก็คือการเล่นในรูปแบบพื้นบ้านในรูปแบบที่เขาเสนอมาใช่มาเมื่อกี้นี้นะฮะya lanjut Cep. Ya. Nah, mungkin untuk contoh permainan ya, the examples of the games that we usually play yang kita biasa mainkan. Yang pertama itu ada panjat pinang. Nah, ini panjat pinang ya. Kalau dalam bahasa Inggris mungkin panjat berarti climb and pinang means palm. Jadi orang-orang akan memanjat pinang dan kemudian berebut hadiah yang ada di atas ya. So everyone would climb these palm trees and then they would try to get the prizes that already put on the top of the trees ya. Kemudian yang kedua ada lompat tali. Nah, ini seperti ini ya gambarnya. So lompat tali means jumping rope ya, and ya cara bermainnya adalah 2 orang akan memegang tali dan 1 orang akan melompat. So there will be more than 2 people in these games ya, since 2 people will be holding the rope and then the other people or the other players will
would jump, would jump above the rope. And then the third one is there is balap bakyak, balap bakyak. Balap means race in English, and bakyak means clogs or this kind of sandals, So everyone would make a line like here, and then use this kind of clogs or sandals, slippers, and then they would race, Mereka akan berlomba untuk sampai ke tujuan, to get the finish earlier, So the one who get the finish earliest would be the winner. And the last one, yang terakhir ada tarik tambang. Nah ini there would be two teams, akan ada dua tim yang akan saling tarik menarik, They would pull each other until one group would fall, fall into the ground. And then the group who is falling, the group who is falling into the ground is the loser, Jadi orang atau grup yang jatuh itu adalah orang yang kalah dalam permainan ini. Seperti itu, Bu ya. Iya, kasih. Mungkin ก็คือในรูปแบบการเล่นที่พื้นบ้านของ การเล่นพื้นบ้าน อาจจะเป็นภาษาไทยอาจจะไม่แตกต่างกับบ้านเรามากก็คือหนึ่งก็คือปัญจัดปีนังปัญจัดปีนังปีน ก็คือการปีนต้นปาล์ม ต้นปาล์ม เพื่อขึ้น ต้น แบบ หมากหรือว่าอะไร ใช่ค่ะ เพื่อขึ้นไปเอารางวัลด้านบน ครับ นะคะ เขาทาน้ำมันด้วยนะลื่นนะปกติ ค่ะ จริงถัดไปก็คือลอมปัตตาลีกระโดดเชือกนะฮะ แล้วบ้าน ใช่ เรา ถูกต้องกระโดดเชือกค่ะ คิดว่าหลาย ๆ คนเคยผ่านกิจกรรมนี้มาแล้วตั้งแต่เด็ก ๆ นะคะ ครับถัดไปก็คือบาลับบาเกียอาจจะรองเท้าอะไรมันเล่นกันใส่รองเท้า ใช่ ยาว ค่ะ ๆสาม ใช่แล้วก็ต่อแถวกันยาวๆ เพื่อ อ่า เพื่อแข่งกันวิ่งอ่ะ ครับ ใช่ ครับ เพื่อแข่งกันวิ่ง ตัวสุดท้ายก็คือตาริกตามบังตัวนี้ก็คือภาษาไทยพอรู้ไหมฮะ ดึงเชือก จักรเยอะ จักรเยอะใช่ใช่ดึง คือการเล่น ก็คือว่าอย่างที่ท่านวิทยากรบอกว่าถ้าดึงแล้วฝ่ายไหนล้มลงอ่ะ ครับ ฝ่ายที่ล้มลงเนี่ยค่ะ จะแพ้นั่นเองนะคะ ก็คือชักกระเยอะนั่นเองค่ะ Ya lanjut Baik, ya begitu beberapa permainan tradisional yang ada di Indonesia. Mungkin di Thailand juga ada ya Bu ya, seperti ini ya Bu ya. ada sama lebih kurang Iya, sama, iya. Nah, untuk menanyakan permainan apa yang ingin kamu mainkan, ini ditanyakan jika kita ingin tahu seseorang itu ingin mencoba permainan apa ya. Ada beberapa istilah atau ungkapan yang bisa digunakan. Misalnya, permainan apa yang ingin kamu mainkan? What games do you want to play? Ya, what Halo, Kak game Asep. do you want to play? Halo? halo ya lanjut ya. Kemudian jawabannya bisa saya ingin bermain, I want to play, and then you mention the game that you want to play. Saya ingin bermain panjat pinang, atau saya mau mencoba bermain tarik tambang. I would like to try to play tarik tambang. Seperti itu Bu ya. เดี๋ยวก็คือเป็นคำถามครับอาจารย์ยวารี ใช่ ฮะ ถามตอบเกี่ยวกับการเล่นพื้นบ้านว่า ค คุ รั ณ บ อยากเล่นการเล่น ชอบ พื้ เล่น บ้า อะไร ห อยากเล่น ใช่ ในรูปแบบประเภทไหน ค่ะ ยังไงแล้ว แล้วก็ ถามว่า permainan apa yang ingin kamu mainkan ก็คือเป็นคำถามนะ ค่ะ คำตอบก็คือ saya ingin bermain bla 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 ประมาณนี้นะฮะ เราสามารถเติมคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะคะ ครับ นั่นคือ saya mau mencoba ค่ะ bermain bla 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 เมื่อ อื กี้ ม ครับ ได้เลย ya lanjut aja Baik. Oke, kemudian yang ketiga ini ada tradisi yang unik yang tadi saya bilang yaitu botram ya, atau food gathering atau makan bersama. Oke, jadi botram ini hadirin merupakan tradisi masyarakat Sunda saat ada waktu luang itu biasanya kita akan melakukan makan bersama yang biasa dilakukan bersama keluarga, teman ataupun rekan kerja. So this kind of activity, botram, is a tradition of Sundanese people where there is a free time and then they usually do this kind of food gathering with the family members or the friends or our friends and also our colleagues ya. And dalam tradisi ini biasanya makanan dimasak bersama atau setiap orang membawa makanan dari rumah masing-masing. So it can be either Oke ini Oke, bisa di setengah dulu atau mau dilanjut Bu ya gimana? ya setengah dulu saya akan Oke, silakan. terjemah dulu sedikit ya Silakan. เป็นการละเล่นหรือว่าการบัตรามเป็นอะไรภาษาไทยฮะอาจารย์ยวารี อันนี้ก็คือว่าเป็นการ
กินอาหารร่วมกัน เป็นประเพณี ค่ะ ตรา ประเพณี ดิ ค่ะใช่ค่ะ ของสังคมซุนน่านะฮะ อืม ของประชากรสังคมซุนน่าจะกินรวมกัน ค่ะ Halo Bu ya. Halo Cep, lanjut. Halo Bu ya, barusan ini ya macet ya. Macet sedikit. Ya lanjut juga apa-apa, udah jelas. Baik. Okay, so I would like to continue this topic ya. Jadi untuk tradisi ini bisa kita membawa makanan masing-masing dari rumah atau memasak bersama. So it can be either we cook together the foods or we bring our food from our home. Ya misalnya satu orang membawa nasi, satu orang misalnya membawa sayur, satu orang membawa ayam, dan kita makan bersama di suatu tempat. So tempat favorit untuk melakukan botram ini adalah misalnya di kebun, ya, atau di pelataran rumah, atau di objek wisata alam seperti di pantai, ya, di gunung dan lain sebagainya. So yeah, the favorite place to do this kind of activity is in the garden, or in front of our in the terrace, yeah, in front of our house, or in the natural tourism destination such as in the beach or in the mountain. Yeah. อย่าจัญญาวดีใช่ไหมฮะ โอเคค่ะจากอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ค่ะว่ากิจกรรม Food Gathering เนี่ยค่ะก็คือการกินอาหารร่วมกัน ไม่ใช่แค่บ้านเดียวอยู่บ้านเดียวกันอาจจะเป็นแบบคนที่อยู่คนละบ้านแล้วเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยค่ะเตรียมเมนูมาจากบ้าน พามาจากบ้านตัวเองค่ะแล้วซึ่งกิจกรรมนี้ค่ะส่วนใหญ่นี้ค่ะจะไปกินร่วมกันที่สถานที่ท่องเที่ยวแบบเป็นแหล่งตามธรรมชาตินะคะภูเขาน้ำตกตามแม่น้ำแล้วก็จะมีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นนะคะ Iya lanjut aja. Okay, so this is how the foods would be served, ya. Ini merupakan cara makanan itu disajikan, ya. Jadi tidak dipisah per piring, ya. So we put together the foods like this. Biasanya yang paling tengah adalah nasi liwet. So nasi liwet, ya. Nasi liwet is this, ya. The rice, and then biasanya ada satu makanan pokoknya atau makanan lauknya, seperti kalau misalnya ada di sini, ini ada ayam goreng dan ada ikan asin. Nah, ini ikan asin. Kemudian tahu tempe, ini ya yang Buya kangen katanya. Dan karedok. Nah, ini karedok is a traditional food from Sunda. It is made from vegetables and then with the peanut sauce dressing, ya. Karedok ini sayuran yang dibumbui dengan bumbu kacang. Kemudian ada sambal ini sambal pedas, spicy, and then lalapan. Nah, lalapan ini merupakan istilah lagi, ya, Buya nanti mungkin bisa dijelaskan. Lalapan is kinds of vegetables, ya, yang bisa dimakan dengan sambal, dan kerupuk, biasanya ada kerupuk seperti itu. ก็คือพูดถึงอาหารชนิดอาหารที่อยู่ในบัตรัมเมื่อกี้อาจารย์นะ nasi lewat itu apakah nasi kukus Kang Acep? Sama seperti nasi biasa, tapi ditambah kayak apa namanya, ditambah bawang, kemudian ditambah minyak. Apa ya namanya kalau di Thailand nasi apa namanya? Nggak ada di Thailand mungkin. Nggak ada mungkin ya. คือเป็นอาหารเป็นข้าวอาหารหลักก็เป็นข้าวฮะแต่ว่าข้าวเฉพาะของเขาคือนาซิเลเวตอาจจะมีการเติมหัวหอมในการหุงข้าวน้ำมันนะฮะ วิธีการปรุงข้าว อาจจะแตกต่างเขาเรียกว่านาซิเลเวตก็คืออาจจะเฉพาะของเขาสองก็คืออายามโกเรนอายามโกเนี่ยนะเข้าใจ ไก่ทอดนะฮะikan bakarตัวนี้ก็คือมีikan bakar คำว่าikan bakar
ลาย่าง ปลาย่าง ปลา นะ ย่างนั่นเอง ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรปลาย่างเนี่ย ก็คือ grill fish นั่นเอง อ๋อ ค่ะ yeah อีกันอาเซนอันนี้คือมาคำว่าอีกันอาเซน นี่สงสัยเหมือนกันนะคะ กันอาเซนคำว่าอาเซนเต้าหู้อะเต้าหู้มันจริงๆก้อนๆอ่ะผมจะมา เต้าหู้ใช่ไหม เต้าหู้ของ ค่ะ จีนบ้านเราก็มีฮะ ใช่ เต็มเปเป็นตัวลิสงเขาหมักอีกเฉพาะหนึ่งเหมือนกันกระปุกเกระการาดกการะดกการะดกก็เป็นผักมารวมยำผักอะไรพวกนี้ฮะ ค่ะค่ะ ลาลาปันซัมบาก่อนซัมบาอะไรฮะซัมบาภาษา เป็น ไทย ถ้าเป็นแบบน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกกะปิ แล้วแต่กะปิก็ได้เป็นซัมบาอินโดเขาจะมาคำว่าซัมบา อืม น้ำพริกนั่นเองนะฮะ น้ำพริก ลาลาปันไอ้ทีนี้ลาลาปันถ้าคำว่าลาลาปัน ผักหลายแหล่รวมมาผักนู่นนี่ ผั นั่ ก น หลากหลายชนิด หลากหลาย ใช่ไมคะ ชนิดอะ อ่า แต่ปกติที่อินโดที่ชาวานตกเขาจะมาลวกก่อนนะฮะมากินลวก ไม่กินดิบก็ไม่กินดิบนะฮะลวก สุดท้ายก็คือเกอเรปกบ้านเราก็มาลายูบ้านเราก็เกอเรปกเคอโปะ กระโปะ เคอโปะ กระโปะบ้านเราก็คือภาษาไทยก็คือ ค่ะก็คือเป็นเหมือนเป็นข้าวเกรียบ ข้าวเกลียบ ข้าวเกรียบ ก็ ค่ะ คืออย่าlanjut aja Baik, nah seperti itu ya. Oke, nah bisa ini sedikit pendapat ya, pendapat mungkin tadi setelah melihat bagaimana tradisi Botram ya, dan mungkin bisa dibandingkan juga dengan tradisi di Thailand. After you see how is Botram tradition, what is your opinion about this tradition? Apa pendapatmu tentang tradisi Botram ini? Nah, bisa kita utarakan. Menurut saya tradisi Botram ini unik, ya unique. Or in my opinion, Botram is fun, menyenangkan, seru, asyik. Ini sama artinya fun. The meaning is still same, fun, menyenangkan, seru, asyik, atau biasa saja, just ordinary, or tidak menarik, it's not interesting. ก็คือpendapat คำว่า pendapat ก็ อืม ความคิดเห็น ความคิดเห็นค่ะ ก็จะมีคำว่า menurut saya tradisi Botram ก็คือความคิดของผมอะ อืม อาหารในรูปแบบเมืองนี้ ค่ะ เป็นยั และ ง ก็ ไง คือ ใช่ไหม อุ คะ นิคอุนิค ก็ คำว่า คือ unique ยูนิค อ่า ภาษา unique ไทยอะไรอะฮะ มีความเป็นเอกลักษณ์ เอ ก็ ก คื ลักษณ์ ไม่ เฉ เหมือน พาะ ใคร ไม่เหมือนใคร ค่ะ ถัดไปก็คือmenyenangkan fun นะฟันภาษาอัง ก็ กฤษ คือสนุก สนุก อืม ก็เหมือนกันนะ ค่ะ สรูอาชิกก็คือเหมือนกันก็คือสนุก สนุกเหมือนกัน biasa saja ก็คือเฉยๆนะฮะ อืม tidak menarik ก็ ก็ คื คือ อไม่ชอบนั่นแหละ ไม่น่าสนใจ ไม่น่าสนใจไม่ชอบไม่น่าสนใจya lanjut aja Oke. Nah, ini untuk aktivitas keempat yaitu ada berkemah atau camping. Nah, untuk ini mungkin agak ini ya, apa namanya, agak sedikit langka juga sebenarnya karena harus tidak bisa dilakukan oleh siapa, tidak perlu adanya persiapan yang matang untuk melakukan ini gitu. Berkemah karena biasanya dilakukan di gunung atau di hutan ya. Dan biasanya dilakukan untuk keakraban bersama teman. Nah, biasanya ini akan membangun tenda ya. So, camping usually we usually do camping in the mountain or in the jungle. Ya, of course in a safe jungle. Bukan hutan sembarangan tapi ya hutan-hutan yang memang sudah dipakai atau disiapkan untuk camping. Kemudian biasanya dilakukan usually we do camping with our friends. Yeah, our friends to make our friendship become stronger, maybe, yeah. So we usually do camping. อาจารย์ยวานีก็คือแคมปิ้งนะฮะ เวลาก็คือเราทำกิจกรรมไปแคมปิ้งเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เราจะไปกับเพื่อนๆใช่ไหมคะคงไม่มีใครไปคนเดียวหรอก ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมที่เราไปกับเพื่อนๆแล้วการที่เราไปตั้งแคมปิ้งนี้ค่ะ ก็คือเราจะไปตั้งตามป่าหรือว่าภูเขานั่นเองส่วนใหญ่เราจะเห็นที่แบบเชียงใหม่อะค่ะดอยอินท ข่าว น คอน ท์ ดอยถนน ใช่ ประ ค่ะ มาณนี้ นั่ นะ นแห ฮะ ละค่ะเราส่วนใหญ่เราจะแคม ก็ ปิ้ คื ง อ กันนะคะ จงปกติแคมปิ้งเขาจะใช้พื้นที่ที่มีอากาศเย็นๆชื้นๆนะฮะปก ใช่ ติ ค่ะ ทำ ใช่ งาน ค่ะ lanjut aja Oke.
Nah, ini adalah beberapa aktivitas yang biasa kita lakukan saat berkemah. These are some activities that we usually do when we are doing camping. Ya, ada api unggun atau campfire. So, api unggun ini kita bakar api, ya, membuat api, kemudian kita duduk mengelilinginya dan menghangatkan badan. Ya, so we sit together in front of the fire and then we do like warming our body. And then the second one, yang kedua itu biasanya kita sering membakar jagung, ya. Jagung is corn in English, ya. So we like making this kind of food because it is easy to cook, ya. Kita hanya membawa jagung, we just need to bring the corn and then ya kita langsung bakar di api unggunnya, biasanya seperti itu. iya ครับอาจารย์ ค่ะ ยาลี ก็ ฮะ คือเป็นกิจกรรมที่เราทำระหว่างที่เราไปแคมปิ้งกันนะคะ อืม อันแรกก็คือ campfire ก็คือการก่อกองไฟนั่นเอก อง งไฟฮะ ค่ะ ซึ่งเวลาที่เราเห็นจากรูปภาพอะค่ะ เวลาที่เราก่อกองไฟเนี่ยแต่ละคนจะนั่งล้อมรอบกองไฟใช่ไหมคะ ครับ เพื่ออะไรเพื่อแบบทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะ อย่างที่อาจารย์อมรันต์บอกไปเมื่อสักครู่นี้ เวลาที่เราจะไปตั้งแคมปิ้งอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นอากาศที่แบบเย็นๆ เย็น ชื้น ๆ ๆหน่อยนะคะ ครับ แล้วซึ่งเวลาตอนกลางคืนน่ะอากาศมันค่อนข้างหนาวมากๆเลย ดังนั้นกิจกรรมหนึ่งตอนที่เราไปแคมปิ้งอะค่ะก็คือการก่อกองไฟ คนเดิมไม่ตัวล้ำ อันที่สองนะคะ อันที่สองก็คือการเขาเรียกว่าการย่าง ย่างข้าวโพ ย่าง ดนะฮะ ข้าวโพดย่างข้าวโพดนั่นเองนะคะ อ่า ก็คือว่าทำไมถึงต้องเป็นย่างข้าวโพด เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัตถุดิบที่เราสามารถหาได้ง่ายหรือว่าพก สะดว พาก ใช่พกพาได้อย่าง สะ สะ ด ด ว ว ก กค่ะ ย่างข้าวโพดก็คือภาษาอินโดนีเซียก็คือใช้คำว่าย่างก็คือมึมบากาด อืม แต่ไม่ใช่ ค่ะ เผานะ บากาดย่างข้าวโพดก็คือยากง อ่า ยา บ้านเรา กง เหมือนภาษามลายู ค่ะ 3 จังหวัด ใช่ บ้านเรา ค่ะใช่ค่ะ ยากง อืม ใช้คำนี้ฮะยากง ถ้าภาษาอังกฤษแล้วอาจารย์ยวานีฮะ ก็ใช้คำว่ากริลได้เลยค่ะกริลแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราจะย่าง อ๋อค อ่า รับครับ ถ้ายากงโอ ใช้ เค คอร์ด iya lanjut aja. Oke. Dan ini untuk yang terakhir ada aktivitas yaitu bermain musik. Nah, orang Indonesia juga suka sekali bermain musik ya saat ada waktu luang. Biasanya dilakukan bersama teman saat, nah ini ada istilah baru, ada nongkrong. Nongkrong di warung kopi atau kafe ya. So we Indonesian people really like to play musical instrument when we are in the free time. Usually we do this activity together with our friends ya, while we are hanging out ya in the coffee shop or in the cafe. And lagu yang biasanya dimainkan itu biasanya ada lagu pop atau lagu dangdut ya. So the main or the most popular music that we usually play is pop music or dangdut music. Dan ini beberapa alat musik yang sering paling banyak dimainkan ya saat waktu luang itu ada gitar ya, gitar. Ada juga ini cajon. Nah, ini yang alat musik yang dipukul seperti ini. Nah, seperti itu. Biasanya kita berkolaborasi dan bernyanyi bersama-sama. Oke, seperti itu Bu ya. อืม กิจกรรมเวลาว่างก็คือ ค่ะ เล่น เล่นเครื่อง ด ด น น ต ต รี รี นะฮะ ค่ะ ด เล่ น น ต เค รี รื่อง ป ดน ก ต ติ รี เขาพูดถึงคำว่านองกรองเมื่อกี้ อืม นองกรองเราบ้านเราไม่เคยได้ยินนองกรองก็คือนองกรองเป็นภาพ ว่างจริง ๆ ไปนั่งคุยกับเพื่อนเฉยๆไม่ได้นัดก็คือนัดหมายที่ตามคาเฟ่ตามร้านน้ำชาคือนองกรอง พอพูดถึงคำว่านองกรองไปโม้กับเพื่อนนั่นแหละ ไปโม้นั่นคือ ค่ะ ก็คือปกติเขาจะเล่นอย่างนี้ก็คือจะมีเครื่องดนตรีเขาก็ไม่กี่อย่างเวลาเล่นทำคาเฟ่นองกรองก็มีกีตาร์แล้วก็มีกลองฮะ อย่าง ค ที่ รับ เห็นในภาพอะค่ะ เป็น อ่าก ลองที่ผู้เล่นนั่งใช่ไหมคะ แล้วก็ตีคือเป็นอะไรเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถพกพาได้สะดวกอะ สะดวก ค่ะ อ่าครับ ทีนี้ปกติเขาจะนิยมเล่นป๊อปก็คือเพลงในรูปแบบป๊อปแล้วก็ เพลงป๊อป ดังดุด ดังดุดเป็นดังดุด เป็นประเภท เพลงอะไรนะคะ เพลงดังดุดก็คือเพลงในรูปแบบถ้าบ้านเราคือแบบลูกทุ่งนะฮะ ลูกทุ่งก็ ค่ะค่ะ lanjut aja. Oke. Nah, ini untuk menanyakan beberapa istilah yang bisa digunakan untuk menanyakan apakah kamu suka berkemah? Apakah kamu suka bermain musik? Bisa dijawab, ya, saya suka.
oh tidak, saya tidak suka atau lumayan suka. Jadi ini untuk menanyakan apakah seseorang itu suka atau tidak aktivitas tersebut. Ya, so this expressions is used to ask about the preference, yeah, whether they like or not those activities. Like, do you like camping or do you like playing musical instrument? You may answer yes, I like it. No, I don't like. Or I may like. Buya, mohon maaf, mungkin di sini sudah terdengar suara azan nggak ya di sana? Kalau di sini soalnya sudah azan. Halo Buya. แล้วก็ตอบมาว่าชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นแหละ saya suka ผมชอบ ชอบอ่ะ tidak saya tidak suka ผมไม่ชอบ ไม่ชอบค่ะ lumayan suka ชอบมาก lumayan suka ค่ะ ชอบมาก เป็นได้บอกระดับความชอบใช่ไหม ครั คะ บ ว่าชอบมากน้อยแค่ไหน ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นคำถามเกี่ยวกับว่าเราชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรนะคะ ซึ่งมีทั้งประโยคคำถามแล้วก็ประโยคคำตอบ แล้วส่วนประโยคคำตอบเนี้ค่ะเราก็แยกเป็นประโยคที่ปฏิเสธกับไม่ได้ปฏิเสธนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษเวลาถามจะถามมันยังไงฮะชอบอะไรยังไงฮะ ถ้าแรกอะค่ะเราก็สามารถถามได้เลยค่ะ ถ้ายกตัวอย่างเช่นกีฬาถ้ายกตัวอย่างกีฬานะคะ เราอยากให้เพื่อนเขาเลือกว่าระหว่างกีฬานี้กับกีฬานี้คุณชอบอะไรเราก็ถามได้เลยค่ะว่า do you like football or volleyball ไอ้นี้อะค่ะเพื่อนก็จะตอบเลยว่าเขาสามารถเลือกอะค่ะว่าชอบอันไหนสิ่งไหนนะคะเพราะเราใช้คำว่า or ก็คือหรือให้เลือกระหว่างโอเคค่ะ ya Jeff Setelah ini saya akan menampilkan video Bu ya. เขาจะฉายวิดีโอสักya silakan lanjut Oke. video tentang apa Jeff Tentang kemah Bu ya. oh camping Ya, ada sedikit silakan video tentang berkemah. Dalam kesibukan ini, terbalut rasa yang begitu nyata. Suaranya terdengar tidak Bu ya? suara terdengar tapi videonya belum masuk. Oh, belum masuk videonya. Sebentar saya stop share dulu, kita share screen ulang. Iya, masuk atur nuhun tadi. Oh iya, yang atur nuhun masuk ya. คำว่าอัตุโนโฮนก็เป็นภาษาสุนาแปลเป็นไทยขอบคุณ thank you oke lanjut Ada Bu ya? ada oke ya nyala Baik. camping nah Dalam kesibukan ini, terbalut rasa yang begitu nyata. Betapa perlunya meluangkan waktu untuk menyapamu. Wahai alam pegunungan, bagaimana kamu di sana? Itulah rindu kami untuknya. Meski harus menyusuri dan mendaki, memang seperti itulah yang kami nikmati. Sambil menyeruput segelas kopi. Memang perlu meningkatkan aktivitas sehari-hari yang kami jalani meski cuma sehari 2 hari. Sekedar untuk mendaur ulang jiwa kami yang kotor akibat polusi di kota kami. Halo, selamat pagi, siang, dan malam para travelers, backpackers, serta campingers. Nah, kali ini gue dan teman-teman mau berbagi informasi tempat menarik buat para pencinta alam khususnya. Oh iya, untuk video kali ini gue ditemenin sama 3 orang teman gue nih. Ada Engki, Gomar, dan Miko. Sebenarnya emang ini rencana dadakan banget sih, karena gue baru info ke mereka H-1 sebelum berangkat. Bu ya, ini saya skip saja ya karena terlalu panjang. iya nggak apa-apa Kita langsung aja, ini perjalanannya di skip. langsung ke camping aja. Iya. Seperti truk tadi ada 3 taksi. 10 menit udah sampai lah. Oh iya, Di posisi selain di mana, kita Jeff? membayar registrasi untuk camping dan masuk mobil tadi, Gimana Bu ya? kita juga dikenakan Di mana biaya posisi? kebersihan Pakai sebesar camping. 5.000 per orang. Ini di Ya kalau menurut gue sih Cidahu wajar lah ya, Campground. dengan uang kebersihan itu kita bisa juga pakai dapat WC dari- atau toilet dari secara channel gratis ini. loh. Hitung-hitung buat bayar toilet lah. masih daerah Jawa Barat. Karena kita belum pernah kesini sebelumnya, akhirnya kita coba visit satu persatu
dari ketiga tempat rekomendasi itu. Dan pada akhirnya kita memilih Blok Damar sebagai tempat kita untuk mendirikan tenda. Karena menurut kita, di Blok Damar masih ada space yang view-nya sempurna untuk melihat sunrise, cityscape, dan Gunung Salak. Jadi kita dapat semua pemandangan tanpa terhalang pohon. Putus-putus soalnya. Gimana Bu ya? Ya putus-putus nggak apa-apa, stop dulu, Cep, Oh. videonya. Karena putus-putus. Pas waktunya, Cep. Sudah ya? Oke, Benar. mungkin ada kesimpulan dari Kang Acep dengan bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Baik. Shock ya, silakan. Acep. Mulai dari bahasa Indonesia dulu mungkin ya. Oke, jadi yang tadi saya tampilkan merupakan beberapa macam aktivitas yang dilaksanakan, yang banyak dilaksanakan oleh masyarakat Indonesia saat mengisi waktu luang. Biasanya memang masyarakat... Halo, bunyi. Halo, halo. Sanjana, Cek Sanjana. Halo, Buya, cek. Ada suaranya? Iya, lanjut. Oke. Acep. Dari Cek, aktivitas... cek. Dari Bunyi, Cep. Oke, dari aktivitas-aktivitas yang tadi saya tampilkan, dapat ditarik kesimpulan bahwa orang Indonesia itu sangat suka melaksanakan aktivitas yang dilakukan bersama-sama, baik itu bersama Oke. keluarga, baik itu bersama teman, gitu kan, ataupun rekan kerja, seperti tadi berolahraga, kemudian memainkan permainan tradisional, botram, berkemah, dan bermain alat musik itu kita lakukan bersama-sama. Jadi di sini saya ingin mempromosikan mungkinnya salah satu sifat orang Indonesia itu yang senang berkumpul, ya, senang berteman, ya, senang untuk bercengkrama dengan teman-teman. Oke. So in English, I would like to conclude that from all the activities that have been presented earlier, I could conclude that Indonesian people would love to do the activities in their free time, which required them to do with their friends. Yeah, Indonesian people love to do the activities together with their friends, their families, and their colleagues. So it means that Indonesian people has a personality which is friendly, and then love to do the outdoor activities, love to do the collective activities. Oke, thank you, Bu ya. Seperti itu mungkin. Ya, terima kasih Kak Acep. Sama-sama.เดี๋ยวขอสรุปก่อนนะคะ เชิญ อย่าง ฮะ ที่ท่านวิทยากรได้สรุปไปว่าทั้งประเภทกิจกรรมยามว่างทั้ง 5 อย่างอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนอินโดอะค่ะเขาจะทำร่วมกับเพื่อนๆไม่ก็ครอบครัวนะคะ แน่นอนอย่างที่เราได้เรียนรู้อุปนิสัยของคนอินโดไปแล้วอะค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วค่ะคนอินโดเป็นคนที่เฟรนลี่ก็คือเป็นมิตรกับทุกๆคนนะคะดังนั้นเวลาที่ทำกิจกรรมยามว่างแน่นอนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำคนเดียวค่ะ ครับ เขาจะชวนเพื่อนๆหรือไม่ก็คนในครอบครัวมาร่วมทำกิจกรรมยามว่างด้วยกันนะคะ ก็คือคำเราอย่าลืมว่าก็คือเอพิโซดที่สองก็คือ ใช่ค่ะ อินโดนีเซียคือรามะเป็นกันเองนะฮะเป็นกันเองชอบ ใช่ค่ะ กับเพื่อนๆร่วมกัน ค่ะ Iya Kak Acep, halo Acep, Halo Bu masih bunyi ya. suara saya? Iya, Ada, pihak bunyi kami jelas dari sekali. dari Naratiwat Community College banyak berterima kasih Kang Acep. ถ้าคำว่ากังก็คือพี่นะฮะ มีบางคนซุนด้าเขาใช้ว่ากังอากังถ้าจะมาออกก็คือมัส ถ้า Ya, สุวรรณตา Mas. ใช้ว่าอาบังที่จริงพี่ ก็อากังคุณซุนด้าใช้ว่าอากัง Pihak kami banyak berterima kasih Kang Acep yang bersedia dan sudi untuk bergabung sama kami dalam acara pelatihan pembinaan bahasa Melayu ASEAN untuk pariwisata kali ini. Semoga sangat dan banyak bermanfaat untuk kami-kami di sini. Sekali lagi, Kang Acep banyak berterima kasih dan mohon maaf atas sedikit kekurangan teknik dari kami. Ya, terima kasih Kang Acep ya. Sama-sama Bu ya. Terima kasih atas kesempatannya. Terima kasih banyak. ถ้า Semoga ใคร bisa ขอบคุณ bertemu. ภาษาอังกฤษกับอาเจกหน่อยฮะ โอเค เชิญฮะอาจารย์เยาวดี Okay, we would like to say thank you very much for sacrificing your time and taking time to be a part of our workshop.
Okay, it is. I think the audience get a lot of information and they really enjoy your information, your experience. Thank you very much. Okay, you're welcome. I hope we can meet directly, yeah, later on.โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมฟังมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ASEAN Malayu Language for Tourism ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ